Stand for the Regina Coeli. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Queen of Heaven, rejoice, Alleluia. The Son whom you merited to bear, Alleluia, has risen as he said, Alleluia. Pray for us to God, Alleluia. Rejoice and be glad, O Virgin Mary, Alleluia, for the Lord has truly risen, Alleluia. Let us pray. O God, who through the resurrection of your Son, Jesus Christ, gave rejoicing to the world, grant, we pray, that through his mother, the Virgin Mary, we may obtain the joy of everlasting life. Through Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Please kneel for the Jubilee prayer. Father in heaven, may the faith you have given us in your Son, Jesus Christ, our brother, and the flame of charity enkindled in our hearts by the Holy Spirit, reawaken in us the blessed hope for the coming of your kingdom. May your grace transform us into tireless cultivators of the seeds of the gospel. May those seeds transform from within both humanity and the whole cosmos in the sure expectation of a new heaven and a new earth, when, with the powers of evil vanquished, your glory will shine eternally. May the grace of the Jubilee reawaken in us, pilgrims of hope, a yearning for the treasures of heaven. May that same grace spread the joy and peace of our Redeemer throughout the earth. To you, our God, eternally blessed, be glory and praise forever. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
Ing magmisa tamo po'y Reverendo Padre Elmer D. Magat. Kapamilatan ning kekang daya o Ginoo, linigtas mo kami manibat king balang lahi, salita, balen at bansa, kewa mo keng metong akayarianing Diyos. Alleluia. King lagyuning iba, amponing anak, amponing Espiritu Santo, Amen. ing Ginoo mantabeya kay kayo. At keka antimurin. Yan pong First Friday, gaganakan tayo at parangalan ing sagradong puso ng Jesus. Si siyantala ding kay katamong kasalanan at manyawad tamo king kayang pakalulu. Batang maging karapat dapat magmasusi kareting banal a misteryo. Itamungan, aminan ko king Diyos sa mapamakalulu at kay kayo kapatad ing may kasala kumbina king pamiisip pa mga mano ampon pamanyapat king marok at king pamagtamad kung ganap gawa king mayap asukat ko sanang depat kasalanan kong mabayat ulinitay panigapuko king nuan Amaryang Kapilanman Birhen karing sablang anghel ampon banal at kay kayo kapatad ing ipanalangin nyo ko king Diyos sa ginutamo ing Diyos sa lubos mayupaya pakaluluwa na katamo at king pangapatawad da ring kasalanan tamo, idala na katamo sana king biye alangangga. Amen. Ginoo pakalulu, Ginoo pakalulu. Kristo pakalulu, Kristo pakalulu. Ginoo pakalulu, Ginoo pakalulu. manalangin tamo. O mapamakalulong ibami, biryan mong mipakuya king krus para kay kami, ing anak mong bugtong, ban mitabing marayu kay kami, ing upaya ning Diablo. Numabang kami sanang talasuyo mo, king grasya ning pangasubli ng mebye, itiyadwan mi king kapamilatan ning Ginoming Jesucristo ng anak mo, ang mabibye ampon magari kambemo, king kami tunganing banal Espiritu, Diyos manggaman king alangangga. Amen. Pamamasang ibat king libruning dapat daring apostol. Tinalakadya ing medong karing kayabera king konseho. Ing meto nga pariseo milagwan Gamaliel at meto nga talaturu na ning kautusan at tuturang lalawan matas ding sablang tao. Inawad ng ilwal dalapamu ring apostol at kaybat nga namigsalita king konseho. Makamala Israelita, mimingat kayo king buriyong daptan kareting tao. E pamakaing malambat ing milabas sa panahon, kanitang lintoy ay Teodas, ape pakilalang metong yang matenakan. Ating mekad apatarala na tao karing mekyabe kaya. Dapot petere at misambulat la ring talatukina at limbugya ing kilusan at tinatagna. Kaybat na nito, lintone man ni Judas, at tao Galilea, kanitang panahon na merapat ing sensus. Menikwaya namang dakalatalatukin dapot peterya naman iti, at misambulat la naman ding talatukina. Uli na niti, ing mumungkahi kungeni, paboren nyo lang dilira ding taong deti,
ibulos yula. Nung iting katatagan o iting kilosanda, metong yang katatagan tao, misal bagyang dili na. Nung king kamatutuanan ibatya king Diyos, emu ing eyula sambutan, nung miras kayo pa ketang kabilian, ay ing Diyos mismo, yaing ke kayong pakilabanan. Tinggap na ning konseho ing mungkay ng Gamaliel. Pepayaos na lang lungub pa si bayo ring apostol at inatulan dalang mabarug latiko. Kaybat, tintuan dalang na magsalitang pasibayo king lagyo ng Jesus at layon dala na lang binulos. May kolang kitbon tula ring apostol king harap ning konseho. Uring ila, may yakit lang karapat dapat dumalan kaligaligan, alang-alang king lagyo ng Jesus. Tuturula aldoldo king templo, at karing pibale-bale. Alalang tok ng tuturo at manaral king maya pabalita tungkol kang Jesus, ing Kristo. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Metong mong bagay ing pagdulapan ko, ing manuknangan king templo ning Ginoo. Metong mong bage ing pagdulapan ko, ing manoknangan king templo ning Ginoo. Ing Ginoo ing kakong sulo at kaligtasan, nino ing kakong pitakutan. King panganib ing Ginoo ingatan ako, nino mo ing pitakutan ko. Metong mong bage ing pagdulapan ko, ing manoknangan king templo ning Ginoo. Metong mong bagay ing adwan ko king Ginoo, at metong mo ing kakong pagnasan. King templo na sa karin ko manuknangan, king kapilan paman, ban kakong tangalan, ing kayang kayapan, at turuna tanggapan. Metong mong bage ing pagdulapan ko, ing manoknangan king templo ning Ginoo. Iti yung panwalan ko, takman ko ing kayapan ning Ginoo, keting kasalukuyan na panahon. Manalig ka, king Ginoo, mupay na ning loob mo, at teka tatakot. Wa, manalig ka, king Ginoo. Metong mong bage ing pagdulapan ko, ing manoknangan king templo ning Ginoo. Alleluia, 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 Alleluia. Ako ing maya papastol nga naning Ginoo, balu ko reng tupa ko at tingka ko balu rako. Alleluia. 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 Ing ginumantabi kaya kayo, At keka ang timurin. pamamasa king maya pabalita agpangkang San Juan. Ligaya keka o Ginoo. Kaybat nanita, dinalakit siya i Jesus king kangatba ning dagat ning Galilea o dagat-dagata ning Tiberias. Tikyande ring dakalataw, uling ikit dala ring milagrong depat na, king pamanulo karing masakit. Minukit siya i Jesus king bundok-bundukan, at karin linuklok yang kayabe daring alagad na, malapit na kanita ing pamaglagpus, ing piyesta daring Hudyo. Inyang lawanang Jesus ing makapadurot, ikit na lang lalapit kaya ring dakalataw, nga nakang Felipe,
no karinta mo saling tinape, ban apakantala reteng tao. Balo ng Jesus nung nanong daptana, at sinabi na iti baneng subukan i Felipe. Nga nang may kibat Felipe, ela managyong panyaling tinape, ringaduang dalan asalaping pilak, ban makapanganya ing balang metong agyang ditak mo. Ing metong karing alagad i Andres, akapatad ng Simon Pedro, sinabi na, ating metong ayanak alalaki keti, amig bakal, 5 tinape sebada, at adwangasan. Nunala anti deti para kareting dakal ataw. Nga ng Jesus, paluklukan nyo la ring tao, madikot king lugalay ta, inya linuklok la ring tao, migit o kumulang la king 5,000 ring lalaki. Kinuha na lang Jesus ding tinape, at inyang meka pasalamat ne king Diyos, pemyena la karing pakaluklok, makanyan mo naman ing gewana karingasan. Mirinan lang ang ding tao hanggang bisala, inyang kinabsilangan, sinabi na karingalagad na, tipunan nyo la ring pisi-pising mitagan, ban alang masayang. Inya tinipon dala ring pisi-pisi, ay bat ka ring 5 tinape sebada, at akat mo dala ring 12 kaing, karing tagan ding taong mengan. Ngaran sinabi, inyang ikit da ring tao ing milagrong depat na, tunepin, ya ing propeta adatang keteking yato. Balo ng Jesus, king burideng lapitan, ban pilitan deng gawan ari, inya me koyang pasibayo, at mintang magdilidili, king bundok-bundukan. Ing mayap ng balita, ning kakatamong kaligtasan. Kapurian keko, O Kristo. Good morning po, kekongan. Dakaltana dindam tungkol kening multiplication of loaves. Dapat burida kayong kumbiran migunam king metong pepagawa ng Jesus karing tao nga na paluklukan nyo la ring tao. Potang makaluklok yung tao, tahimik, alang gulo, alang mitutulakan, alang misisiksikan, alang misasaglulo. May gitna mo pong paraminggu, eleksyon na kanyan. Apansinan ko, potang manalbe kong balita, istunging metong nga kandidato, memyayang tsalibu, naning gagawan dareng tao, miyuyunahan. Anya pe paluklukan na lang Jesus. Uling malambat na nalang kayabe, maranop laring tao, sigurado, gustong ikit dala, retang 5 tinape, at adwangasan, misa saglululang manikwa kareti. Anya nga ng Jesus, paluklukan nyo la, let them sit down. Antina mong sasabyan, eko misa saglulu, eko miyunahan, ing libutad yapin ing apong ginu, yaing bida, igari granada, at inyang metong kanta, at sasabyanan itang kanta in the context of potang sasake kang jeep, umusog-usog ng konte, umusog-usog, mabya sa tamong dusog,
lumele, bangkanita, ing apong Ginoo, yang milibutad. King mumunang pamamasa, ibat king dapat ding apostol, Kristo ya ing libutad da, ring alagad, ya ing bida, aliwa ika, atin tamo pong meging arsobispo, keniking kapampangan, istong atinakang inimbitang obispo, enemunta, yang ibida mo nga na, nung ako imbida nga na, buri ko, ako mo. Tutuya po ita, nung ingapong Ginoo, ya ing bida, buri na sabyan ketatang lele. Nakamagbida-bida, nung aliwa naman ikaing bida, alalay tamo mo po, alalay, abe, mamantabe, king apong Ginoo, tamo mitutulakan, tamo miyuyunahan, ing apong Ginoo, yaing pane, mumuna, king bieta mo. Talakad tamo ngeni para king panalangin ding malda, ating pakibat tamo, ginong migtagumpe king kamatayan, pakiramdaman mo kami. Ginong migtagumpe king kamatayan, pakiramdaman mo kami. Para karing ministro ng Santa Iglesia, kapilanman sana ere pagmasusyan ing Eucharistia, king metong akaraniwan, apurado at mechanical aparalan, ipanalangin ta king Ginoo. Ginong migtagumpe king kamatayan, pakiramdaman mo kami. Para karing mamahala king balang balitang ning liturya, pagmalasakitan da sana ing akwara lang makiyabe at tuki king pamagmasusi king Eucharistia, ring sablang taong makatagon, ipanalangin ta king Ginoo. Ginong migtagumpe king kamatayan, pakiramdaman mo kami. Para karing sablang bininyagan, amaralas esisimbang Domingo, panamdaman da sana ing dano, para king sagradong bie, at lumapit lang makisulo king bangketi ning Ginoo. Ipanalangin ta king Ginoo. Ginong migtagumpe king kamatayan, pakiramdaman mo kami. Para kay katamungan, ing maralas tamong pamakinabang, matalik na kata sanang pakisan metong king Ginoo, baning pangapasyag ning mayap abalita ng Kristo Jesus, kapilanman mitok nang ipanalangin ta king Ginoo. Ginong migtagumpe king kamatayan, pakiramdaman mo kami. Bani Papa Francisco ay nawos ning Ginoo king kayaryan na banwa, tumulaya kapilanman king alang-anggang bangketi ning lamesa ning banwa, mangnalangin tamo king Ginoo. Ginong migtagumpe king kamatayan, pakiramdaman mo kami. Para kang Papa Francisco, asinuyo king banal a kapulungan kilubning 12 banwa, ban makasambaya king Diyos kapilanman, king liturya karin banwa, manalangin ta king Ginoo. Ginong migtagumpe king kamatayan, pakiramdaman mo kami. Banin alang likat ng kapagalan Papa Francisco, amayawos ng muli king Ginoo, manuknangan pamisasan metong, kapayapan ampong pamikalugod, pilatan ding sablang tao, manalangin tamo king Ginoo. Ginong migtagumpe king kamatayan, pakiramdaman mo kami. Para kang Papa Francisco, ami pasyag king tula na ning mayap abalita, baning pamapakalulong Ginoo,
abayan ng king pibale-bale, tamo karin king banwa, manalangin ta king Ginoo. Ginong migtagumpe king kamatayan, pakiramdaman mo kami. Ngeni adwan tamo po ing sarili tang kapagnasan. Ipanalangin ta king Ginoo. Ginong migtagumpe king kamatayan, pakiramdaman mo kami. Itingan adwan mi king kapamilatanang Kristong Ginumi. Amen. Mipuri ka, ginong Diyos ning meto sikluban ulining kekang kayapan, tinggap miya iting tinape adaraon mi keka, tinapeng bunga ning gabon at pipagalaning tao, para ke kami magawang tinape ning biye. Mipuri ang Diyos, kapilanman. Mipuri ka, ginong Diyos ning meto sikluban ulining kekang kayapan, tinggap miya iting alak adaraon mi keka, alak kay bat karing ubas at pipagalaning tao, para ke kami maging inumaning kaladwa. Mipuri ang Diyos, kapilanman. Manalangin kayo kapatad, bandating kaya katamong daon, matanggap larap paning Diyos, sipang mayupayang tutu. Tanggapan niya sana ning Ginoy tingdaon karinggamat mo. Kingi kapuri ang po ni kaligaya ning lagyo na. Kingi ka sa plala tamo at ning mabilog ng banal a kapulungan. O malugod ay pami, maganaka mula sanang tanggapan ding yayayi ning pamilya mo. Banking kasaw paning pakalulumo, na ibating ingatsu na kayo, layo ng kamtan, ingkalam ayalanganga. Itiyadwan mi, king kapamilatanang Kristong Ginumi. Amen. Ing ginumanta beya ke kayo, At keka antimorin. itasyula ring pusuyo, Makatas na la keng Gino. pasalamatan tayong ginawa Diyos tamu. Iti karapat dapat ampon matulid. Tunepin karapat dapat ampon matulid, sukat ampon makakabos, ing puryan ampon pasalamatan daka kapilanman, ampon nukarin man o Ginu, lalong-lalo na kaniting panahon, amiyayin niya Kristo ing Paskwami, king pamidawuna, king katawana, king altar ning krus, miyalilan lang ganap, a sakripisyo ring ayining matuwang tipan, at king pamiyampang nakeka king sarili na, para king kaligtasan mi, yamu kabuding pari, yamu naman ing altar, yamu rin ing kordero, ing ganap a sakripisyo. Inyasat maglapo king tulang daralana niting Paskwa, ring sablang tao king mabilog ayato, magsayalo, antimurin, ding
sablang upaya ampon anghel ning banwa, daralit laking ligaya mo, alang tuknang ngamingan pupuri. Banal, banal, banal ka o Ginoo, Diyos mayupaya. Nit mo yung banwa, ating labwat Kang ligaya, Hosana, Hosana, king kakatas-katasan, nuan yung daratang, king lagyu, ning Ginoo, nuan yung daratang, king lagyu, ning Ginoo. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan, nuan yung daratang, king lagyu, ning Ginoo, nuan yung daratang, king lagyu, ning Ginoo. Ika pining banaloy pa, ikaing sibol ning sablang kabanalan. Ulinitay pa ni gapumi, itugtugme ing espiritu, antimo ing titipang ambon kareting ayin mi ban pabanalanala at para kay kami gawa na lang katawan at daya ning Ginoming Hesu Kristo. At tatandanan mi pa kanitang benging mi pagtaksilan niya at bayo na kusang loob dinawon ing Biena king pamaylasa ampon kamatayana kinwane ing tinape pe pasalamata naka at pinuri pirasune ing tinape dinwang ne iti karing disipulo na ngana kuanan niya iti ikayungan at mangan kayo kaniti uling iti ya ing katawan ko amidawon para kay kayo. Makanyan mo naman kay bat ning apunan kinwane ing kalis pasibayo pe pasalamata naka at pinuri dinwang na iti karing disipulo na ngana kuanan niya iti ikayungan at minum kayo kaniti uling iti yaing kalis ning daya ko ing daya ning bayo ampon alanganggang tipan amibubu para kay kayo at para karing sablang tao ban kanita mipatawaran laring kasalanan daptan nyo iti king pamigaganak kayo kanako. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Potang kakanan niya iting tinape, potang ni minum kami kaniting kalis, kekang kamatayan ke kami ang papasyak, hanggana, king datang ka, king kekang ligaya. Inyangening gaganakan mi o mapamakalulong ipa, ing kamatayan ampon ing pangasubli ng mebye, darawon miyakeka iting tinape ning bie, ating kalis ning kaligtasan. Layon ming pasalamatan keka, ing pepalyaryan mo kaming matampang talakad arapan mo at sumuyo keka. Ikamingan sanang misulusulo, king katawan ng pondaya ng Kristo, tipuna na kami anting metong ning Espiritu Santo. Ganakan mi oy pa ing banal akapulungan mo, ang makalaganap king meto yatu,
ban miganap yaking lugod, kambening kay kaming Arsobispoy Florentino, ing kay kaming Arsobispoy Emeritoy Pasiano, Inolasco, John Paul, Mark Anthony, ding sablang pari ampon diakono, at ding sablang susuyo king banal a kapulungan mo. Ganakan mula naman ding kapatad mi, aminunanang pepaynawa, king pihong kapanayan ning pangasubling mebye, king pakalulu mo, idala mula, ding sablang mayang na biye, ketang masalang arapan mo. Pakaluluan mo kamingan, gawan mo kamingan, karapat dapat magkamit king biye alanganga, ban kambening nuan a Birhen Maria, induning Diyos, kambenang San Jose, ing esposo na, kambering nuan mong apostol, at ding sablang banal, ami biye-biye kalugod-lugod keka, king keka baning panahon. Apurian, ampon paligayan da kasana, king kapamilatan ng Heso Kristo ng anak mo. King kapamilatan ng Kristo, kambena at kaya ipang mayupayang tutu, kagumning banal ay espiritu, ing sablang parangal at kapurian, keka oy pa, manggaman king alanganga. Amen. Amen. Ngini kambening kapanaligan, manalangin tamo king malagod tang ipa. Ipami at sukabanwa, misambanyang lagyong mo. Datang ke kaming kayarian mo. Mi pamintuan ning lubmo ket isulip antibanwa. Ing kakanan mi king aldo-aldo. Ibiyam ke kami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mo ke kami ding salami keka. Anting pamamatawad mi karing mi kasala ke kami. Mangay mo ke paisaul king tuksu. Nunay kabus mo kami king marok. Ikabus mo kami king sablang marok o ipa. Malugod mong ipagkalob ing kapayapan king panahon mi. Ban king kasaupaning pakalulumo, mitimawa kaming parati king pamanalipaning kasalanan. At mikabyos kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan. Kabang panayan ampon pagsadyan mi, ing panyatang nang mitmong ligaya, ning talapangabos mi, i Heso Kristo. Uling keka, ing kayarian at ing kayupayan, ang poning ligaya, manggaman king alananga. O Diyos ay pami, ing ginuming Heso Kristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakwan ko ke kayo, ing kapayapan ko babye ko ke kayo. Emo sana babalikdan ding kasalanan mi, nuni ing pansinan mo, ing kasalpantayanan ning banal akapulungan mo. Layon meng pamayapan ampon pisan metungan, agpangking kaburian mo, ikang mabibiyempon mag-ari, manggaman king alanganga. Amen. Ing kapayapaning Ginoo mantabe parati kay kayungan. At keka, antimorin. Ibiyatayang ini ing waganing kapayapan king metong at metong. Kordero ning Diyos, amilalakoking kasalanan ning yatu, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, amilalakoking kasalanan ning yatu, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, amilalakoking kasalanan ning yatu, ibiyam mo ke kami ing kapayapan. Nyoing kordero ning Diyos, nyoing milalakoking kasalanan ning yatu, mapaladla ring sablang mayaws king apuna ning kordero. Ginoo, eko matampang tanggap keka, dapat yagkas may nga mano mo, kumayap na ako. Ikristong ginuta mo, pepa patere, ulinaning kaya katamong kasalanan,
at sinubli ang mebye, ba nakatamong pabanalan arapaning Diyos. Alleluia. Manalangin tamo. O maganakang ibpami, ingatan mula sana king alang-anggang lugod mo, ring inatbus mo, banding sablang linigtas ning pamaylas sa ning anak mo, mipaligayan la naman king pangasubli ng mebye, itiyadwan mi, king kapamilatanang Kristong Ginumi. Amen. Pasalamatan tala po ngeni reng Couples for Christ, deng mag-sponsor king kekatamong Marianihan Couples for Christ. Dakal pong dakala salamat kay kayo. Ing ginumanta beya kay kayo, At kaya ka antimorin. ito kuyo ring buntok yu para king bendisyon. Ginubendisyonan may balang metong kay kami ngeni. Pagkaluban mo kay sanang patinga po namit mong grasyang ibat keka. Mabiyasa kay sanang lumele. Ban ika ing milibutad. Bendisyonan mo langan ding mag-birthday, ding mag-anniversary, ding mag-board exam, ding kapatadming ating makapasubaling pamangailangan, lalo na ring masakit, itinganadwan mi, kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen.
At bendisyonan na kayo nga ning Diyos sa mayupaya din kaya kayong pamilya, ing Ipa at ing Anak at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa mea rine, umetana king kapayapan. Salamat, King Diyos. King Diyos. Paris Media Ministry la po, reng sponsor ta palangeni, keng Marianihan Aureta, PMG ingke katamong SOCCOM, Social Communication Ministry. Sorry ne, sabi ko, den Couples for Christ ken la papalang tutok Bernis. Ngeni May 2, reng ke katamong Social Communication Ministry o Paris Media Group. Dakala salamat kay kayo.